بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merapatkan puji dan kesyukuran yang setinggi-tingginya dan sedalam-dalamnya hadirat Allah Subhanahu wa taala, berkat limpah kurnia daripada Allah, hidayah, inayah, pertolongan dan bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Di subuh hari ini alhamdulillah kita masih dapat menikmati kehidupan secara normal, secara wajar, dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita panduan dan bimbingan beriktikad dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mengikuti majoriti daripada akidah umat Islam di dunia. Dan alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan keizinan kepada kita sehingga kita masih dapat menikmati indahnya bumi Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita dapat menikmati betapa Allah Subhanahu wa taala masih sayangkan kita. Buktinya Allah masih memberikan ujian dan dugaan kepada kita dengan dugaan COVID-19 yang belum menampakkan hasil yang signifikan, sehingga kita hidup seperti keadaan sebelum. Alhamdulillah, Allah masih sehatkan kita. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan sentiasa terlimpahkan kepada baginda. Mudah-mudahan dengan keberkahan daripada usaha dan upaya yang dilakukan oleh para ruka'un, orang-orang yang sujud di tengah alam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita menumpang keberkahan, kita menumpang kebaikan, kita menumpang kurnia daripada Allah yang Allah anugerahkan kepada mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesehatan. Mudah-mudahan kita terelak daripada terjangkit dengan corona yang membuat dunia guncang, melumpuhkan perekonomian, di mana negara yang disinggahi oleh corona ataupun corona. Bantuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan kita sebelum, kita telah membahas tentang pembai'ahan, atau masih kita dalam pembahasan pembai'ahan atau pembai'atan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Pada pembai'atan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, kita mendapati, kalau boleh dikatakan ada polemik, bukan polemik, ada sedikit ketegangan berlaku di antara Muhajirin dan Ansar. Bukan merebutkan siapa yang layak, siapa yang sesuai menjadi khalifah, tetapi hal yang sangat mengejutkan mereka, kaum muslimin, para muhajirin, kaum muhajirin al-Ansar, sepeninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Mereka sebelum tidak pernah terpikir, tidak pernah terbayangkan kalau ditinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu, untuk melantik siapa pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka bingung. Perkara yang pertama, untuk mengelak daripada ketegangan, mengelak daripada perkara-perkara yang tidak diingini kemudian. Maka selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, para sahabat berhimpun dan berkumpul untuk mengambil sikap untuk menenangkan umat saat itu. Bagaimana tidak, ketika wafat Rasulullah SAW, Sayyidina Umar, seorang sahabat yang disebut oleh Rasulullah sebagai Al-Faruq, yang ditakuti oleh syaitan. Syaitan tak berani untuk melintas atau jalan, satu gang, satu jalan, satu lorong dengan Sayyidina Umar ibn Khattab. Syaitan akan lari mencari jalan yang lain. Sedangkan Sayyidina Umar tidak pernah nampak syaitan. Kita tidak nampak syaitan. Tapi bila keteguhan, keimanan seorang sahabat yang bernama Umar ibn Khattab. Dan kehebatan dan keteguhan jiwa beliau. Tetapi ketika mendengar wafat Rasulullah SAW, betul-betul mengguncang jiwa beliau. Sehingga tidak heran ketika guncangan itu juga berimbas kepada pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika mereka berhimpun di Saqifah Bani Sa'idah, maka segera Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang riwayat sebagaimana diriwayatkan dalam riwayat Imam Sahih Muslim dan Sahih Al-Bukhari. Maka mereka segera pergi ke tempat mereka berhimpun, kaum Ansar dan kaum Muhajirin. Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Setelah Sayyidina Umar ditenangkan oleh Abu Bakar As-Siddiq, di tengah jalan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar berjumpa dengan dua orang lelaki yang soleh. Tidak disebutkan siapa nama lelaki yang soleh di situ. Juga tidak disebutkan di dalam kitab As-Sir, kitab Tarikhul Khulafa pun tidak disebutkan siapa dua orang lelaki yang soleh. Ditanya oleh Sayyidina Umar, kamu berdua hendak kemana? Kami hendak pergi berjumpa dengan kawan-kawan kami, sahabat-sahabat kami, kaum Al-Ansar. Kata Sayyidina Umar, tak payahlah, biar saya pergi ke sana. Biar kami berdua pergi ke sana untuk menyelesaikan urusan kamu. Sesampai saja di Saqifah Bani Sa'idah, maka Sayyidina Umar telah pun merancang pidato ataupun kata alu-aluan yang akan disampaikan. Tetapi ketika sampai di Saqifah Bani Sa'idah, ada seorang lelaki yang berselimut, itu Sayyidina Sa'ad bin Mu'az. Kemudian ditanya siapa yang berselimut itu. Sa'ad bin Mu'az sedang sakit. Kemudian beliau masih merancang apa pidato yang akan disampaikan, apa kata alu-aluan. Maka bangkitlah daripada juru bicara, juru cakap daripada kaum Ansar. Jadi sedikit perkataan bukan menyalahkan, tetapi untuk menunjukkan. Karena yang saya katakan tadi, ada sedikit saja, ada ketegangan. Ya, mungkin ada isu, sebab setiap community, perhimpunan, itu pasti ada orang yang hasud dan hasad. Apakah mungkin ada tersebarnya bahwa kaum Muhajirin akan merebut kerusi, kalau dikatakan kerusi, kedudukan menjadi khalifah Rasulullah, yang pasti ketika berdiri daripada
Al-Ansar, juru cakap daripada Ansar, juru bicara daripada kaum Ansar, terus menyampaikan memuji Allah Subhanahu wa taala. Allah memang layak untuk dipuji. Kemudian kurang lebih bahasanya, kalian orang-orang Muhajirin ni seakan-akan kalian nak melupakan kami. Kan seakan-akan kamu tak menghargai. Maknanya sepertinya agak menyalahkan. Apakah kalian orang Muhajirin yang daripada Makkah untuk memimpin menjadi khalifah, sedangkan kami Ansar tidak? Jadi bahasa seperti itu dibiarkan berbicara sampai dia selesai. Kata Sayyidina Umar, aku melihat Abu Bakar begitu tenang. Sementara saya, kata Sayyidina Umar tu, guncang. Rasa nak cepat-cepat untuk menyampaikan. Keadaan itu dilihat oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Maka kata Sayyidina Umar, kata Sayyidina Abu Bakar, bahasa Arabnya ala rislika. Tenang, sabar. Ya mungkin rasa Sayyidina Umar ni rasa macam mana sampai dia boleh cakap seperti itu. Maka setelah kata Sayyidina Umar Ibn Khattab, aku teringin sangat untuk bahasa kita tu membalas ucapan. Jadi setelah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menenangkan Sayyidina Umar tenang. Biar saya yang setelkan. Maka Sayyidina Abu Bakar pun berpidato. Maka kata beliau, wahai orang-orang Ansar. Dia kata, ini cerita daripada Sayyidina Umar. Tidak ada satu ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang memuji kelebihan orang-orang Ansar, juga hadis yang menyebutkan orang-orang Ansar. Ayat tentu mungkin yang tafsirannya berkaitan dengan orang Ansar, yang memuji orang-orang Ansar. Kemudian hadis-hadis yang menceritakan keutamaan orang Ansar, di antara hadis yang masyhur, seandainya manusia berjalan di satu lorong, kemudian di satu lorong yang lainnya itu orang-orang Ansar. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niscaya saya akan mengikuti lorong yang mana orang-orang Ansar lalui. Ini tanda sokongan Rasulullah kepada orang-orang Ansar. Orang-orang yang berada di Madinah yang mengorbankan rumah mereka, harta mereka dibahagi dua dengan orang-orang yang hijrah yang berpindah daripada kota Makkah. Pada permulaan hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada permulaan perkembangan Islam mulai berkembang di negeri Madinah. Pada saat itu bernama Yathrib. Yang pada awal-awalnya bernama Yathrib. Maka kata Sayyidina Umar, saya betul-betul tergugah, betul-betul merasa kagum, takjub dengan sambutan ataupun dengan kata alu-aluan daripada Abu Bakar As-Siddiq. Apa yang beliau sampaikan itu persis sama, sebiji sama seperti apa yang saya rancang dan apa yang saya rancang nak sampaikan. Bahkan lebih baik, lebih bagus lagi daripada apa yang akan saya sampaikan. Kata Sayyidina Umar bercerita, lebih baik, lebih bagus lagi. Cuma di ujung daripada kalimat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, setelah alu-aluan, sambutan, pujian, sanjungan, diangkat nama orang-orang Ansar. Tiba-tiba kata Sayyidina Umar, oleh karena itu, kata Abu Bakar As-Siddiq, kalian semua yang hadir di tempat ini, berdirilah kalian semua untuk membaiat dua orang khalifah Rasulullah, yaitu Umar dengan Abu Ubaidah bin Jarrah. Bayangkan tuan-tuan rahimakumullah, manusia hebat, manusia yang subhanallah,
memang tidak dapat. Maka kata Sayyidina Umar Ibn Khattab, ketika kewafatan Abu Bakar As-Siddiq, kata beliau, bahasa mudahnya, Abu Bakar ini dah buat kita penat. Bahasa kitanya, penat kita sebab Abu Bakar. Kenapa? Tak mampu kita nak mengikutinya. Rupa-rupanya setelah wafat Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman pun berkata demikian. Kita pun penat. Artinya kita tak mampu ikut Sayyidina Umar. Subhanallah. Jadi tuan-tuan rahimakumullah. Kata Sayyidina Umar, kata-kata yang daripada awal sambutan, alu-aluan Abu Bakar As-Siddiq, itu memang betul-betul saya sokong. Lagi bagus, lagi best daripada apa yang saya rancang. Tapi satu kalimat yang paling saya tidak, bahasanya itu betul-betul buat saya kecewa. Kenapa? Dia katakan, bayatlah dua orang Quraisy. Sebab kata Abu Bakar As-Siddiq, tidak ada yang patut dan layak menjadi khalifah, menjadi pemimpin saat ini, melainkan daripada golongan Quraisy. Yang hidup, yang memang telah disampaikan kelebihan Quraisy oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka lantiklah, bayatlah Umar dan Abu Ubaidah. Ini kata Sayyidina Umar perkara yang paling saya kecewa mendengar. Yang saya angan-angan tu beliau mengatakan, beliau yang layak. Sayyidina Umar tu, okey, lantiklah aku. Mungkin itu maksud sangat cadangnya Sayyidina Umar tu supaya Abu Bakar mengatakan sendiri. Kadang Sayyidina Umar memang hendak melantik, hendak membaiat Abu Bakar As-Siddiq. Maka pendek cerita dan pendek kata dalam sejarah ini, maka berdiri seorang Ansar. Ketika berdiri seorang Ansar mengatakan, macam ni je lah. Apa kata kalau, ini yang ketegangan itu. Kalau kita tidak temukan mana yang layak, mana yang patut, kita lantik saja dua khalifah, dua pemimpin, tak ada salah. Satu daripada Muhajirin, satu daripada Ansar. Jadi, kalau dua kepemimpinan, dua pemimpin, dua kepala, mohon maaf dengan bahasa, dua otak dalam satu pentadbiran, itu memang ciri-ciri bakal kiamat dunia. Kalau tak dunia, ya sebuah agensi, sebuah pentadbiran. Maka itu kenapa perlu dilantik satu pemimpin. Dibantu oleh esko atau apa dan istilahnya untuk mencari pertimbangan yang mana yang patut dan layak. Jadi kalau dua, itu satu pemerintahan tidak akan berjalan dengan normal. Sebab akan mengganggu kelancaran untuk mentadbir. Tapi kalau membantu tidak ada masalah. Tapi kalau dua kepala itu memang agak susah. Maka selepas itu maka Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar terpaksa turun tangan mengatasi masalah yang cukup membuat semua jadi tercerahkan saat itu. Jadi dalam hadis-hadis yang disebutkan daripada Imam An-Nasa'i, hadis daripada Ibnu Mas'ud, dan turut menerbitkan hadis ini oleh Imam Al-Hakim dan meletakkan hadis ini sebagai hadis yang sahih. Imam Hakim mengatakan, setelah Rasulullah SAW wafat, maka Al-Ansar berkata, daripada kalangan kami seorang amir, dan daripada kalangan kamu, itu orang Muhajirin, ada amir, ada pemimpin. Pada masa itu Sayyidina Umar Ibn Khattab pun datang dan masuk ke kalangan mereka. Nah, dalam riwayat ini artinya ketika mereka mengatakan seperti itu, terus maju Sayyidina Umar dan berkata, wahai kalian Ansar, tidakkah kamu tahu bahawa Rasulullah SAW telah melantik Abu Bakar untuk mengimami kaum muslimin? Beliau mula membuka
mencerahkan suasana yang sedikit tegang untuk supaya tidak ada bisikan-bisikan daripada mereka untuk mengagungkan, untuk menonjolkan yang lain untuk menjadi khalifah. Sayyidina Umar terus mengatakan, kalian tidak tahu kah? Kalian lupa kah? Kalian tak ingat kah? Bagaimana Rasulullah SAW menunjuk Abu Bakar As-Siddiq menjadi imam ketika Rasulullah dalam keadaan sakit tenat. Bahasanya, kalau bahasa qari, bahasa hafaz Quran, ini kurang lebihnya. Kita tahu siapa qari, qura di kalangan kita. Nah, memang tidak bahasakan seperti itu. Ya, tapi Sayyidina Umar membuat dengan seiko untuk mengetuk minda para sahabat. Kenapa tidak ditunjuk pulan-pulan? Kenapa tidak ditunjuk pulan-pulan? Kan dalam riwayat ketika Rasulullah sakit, ketika sedar, kan pingsan beberapa kali Rasulullah SAW. Begitu badan baginda Rasulullah SAW itu demam, panas, sampai pitam, pingsan baginda. Maka kata Sayyidina Rasulullah kepada Aisyah, ada air tak? Oh, panas badan Rasulullah. Karena terlalu panas, demam, pingsan. Ini dekat menjelang subuh. Dekat-dekat nak subuh. Tanya, orang dah solat ke belum? Kata, belum ya Rasulullah, menunggu baginda. Okey, Aisyah, pergi bagi tahu Abu Bakar untuk jadi imam. Kan dia punya cerita. Kata Aisyah, kenapa Abu Bakar? Ayah aku tuh, dia orangnya yang hati tu terlalu lembut, rawan hati, cepat menangis. Pilihlah Umar ke siapakah? Maka sampai Rasulullah katakan, kalian ni seperti sawahibu Yusuf, bahasanya. Suka membantah, sampai keluar kata-kata seperti itu Rasulullah, tapi bukan untuk menyalahkan. Setelah pingsan lagi. Setelah pingsan, tanya, dah solat belum? Belum ya Rasulullah. Perintahkan Abu Bakar. Dah diberitahu dah, ayah aku tu orang yang rawan hatinya, mudah tersentuh. Sudahlah yang lain. Sampai beberapa kali kejadian seperti itu. Ini menunjukkan bahawa nak disampaikan oleh Sayyidina Umar itu adalah bahawa Abu Bakar yang layak. Maka apakah ada di antara kamu yang bersenang hati untuk memintas Abu Bakar? Adakah bahasanya yang kalian tu berani untuk mendahului Abu Bakar? Dengan keadaan yang seperti Rasulullah ketika Sayyidina Abu Bakar tak boleh, ataupun dengan alasan daripada Sayyidina Aisyah tu tak perintah yang lain, tetap juga Abu Bakar juga. Maka kata orang-orang Ansor, karena mereka itu adalah ketegangan sebagai manusia antara sahabat. Karena orang ramai, tentu mesti ada. Bukan tak puas hati, tapi karena itu yang mereka tahu. Tetapi karena mereka adalah orang-orang yang berada di bawah tarbiyah Rasulullah, pendidikan di bawah didikan Rasulullah SAW dalam adab dan akhlak. Kalaupun mereka merasa mereka yang layak, mereka merasa yang paling berkebolehan, tapi mereka tidak akan pernah sama sekali menutup kebolehan yang dipilihkan, yang diberikan, ataupun yang Allah anugerahkan kepada orang lain. Sahabat Rasulullah SAW tidak akan pernah menyimpan satu kebaikan sahabatnya untuk diucapkan. Ini budaya Arab murni. Kejujuran mereka terhadap lawan, itu mereka tidak pernah menyembunyikan. Maka termasuk ketika
Abu Sufyan masih kafir, tapi dengan hujah yang disampaikan oleh Sayyidina Ja'far As-Shadiq ketika berhujah di hadapan Raja Najasyi dalam awal-awal hijrah umat Islam ke Raja Najasyi, walaupun beliau dalam keadaan kafir tapi tidak pernah mengatakan walaupun Nabi Muhammad yang tidak disetujui oleh mereka menjadi menjadi nabi, orang-orang kafir yang tidak percaya, tidak beriman, tapi Abu Sufyan, apa yang dilakukan oleh Muhammad tentang gelar Al-Amin, akhlak, budi pekerti yang begitu luhur dan tinggi, itu tidak dilupakan. Ini secara naluri, secara hati nurani, secara fitrah, mereka menerima apapun kebaikan daripada lawan. Apatah lagi ini antara sahabat. Maka dengan jujur orang-orang Ansor mengatakan, kalau kami dikatakan hendak memintas, hendak mendahului Abu Bakar menjadi khalifah, kata orang-orang Ansor, na'udzubillah, kami berlindung kepada Allah keadaan yang seperti itu. Masakan kita sanggup memintas Abu Bakar As-Siddiq? Jadi kata-kata Sayyidina Umar itu betul-betul melakar melakar satu memori yang telah mereka lupakan tentang bagaimana keutamaan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian Sayyidina Sa'ad Al-Hakim dan Imam Al-Baihaqi mengeluarkan satu hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu berkata, pada hari Rasulullah SAW wafat, sekalian kaum muslim berkumpul di rumah Sa'ad ibn Ubadah. Turut hadir di kalangan mereka ialah Abu Bakar dan Umar. Pemidatu, juru bicara, juru cakap daripada Al-Ansar pun bangun memberikan ucapan. Ada di antara mereka menyebut, wahai kalian muhajirin, sesungguhnya Rasulullah SAW adalah baginda SAW melantik seorang lelaki daripada kamu, maka baginda SAW akan melantik seorang lelaki daripada kalangan kami Al-Ansar. Ini salah satu daripada pidato daripada pemuka Ansar, daripada juru cakap daripada kaum Ansar. Justru itu kami mendapat jawatan ini harus disandang oleh dua orang, dari kami dan daripada kamu. Bergiri-giri daripada pemidato Al-Ansar memberikan alasan kepada pendapat mereka. Jadi masing-masing yang ahli bercakap, berpidato di hadapan orang ramai akan diberikan kesempatan. Apa hujah, apa alasan, apa pandangan. Kemudian Zaid bin Thabit pun bangun dan berkata, tahukah kalian bahawa Rasulullah SAW itu daripada muhajirin dan khalifahnya pun harus daripada kalangan muhajirin juga. Sehingga Zaid bin Thabit adalah salah seorang daripada penulis wahyu. Kita Ansar, kata Sayyidina Zaid bin Thabit, kita Ansar pembantu Rasulullah SAW dan menjadi Ansar khalifahnya. Sebagaimana kita dulu menjadi penolong Rasulullah SAW, maka sekarang juga siapapun pemimpinnya, siapapun yang dilantik, kita juga mesti tolong. Ini saya Zaid bin Thabit. Seperti dahulu kita pembantu Rasulullah SAW. Kemudian beliau memegang tangan Abu Bakar sambil menyuruh, ini dia saudara kamu. Angkat tangan Sayyidina Abu Bakar. Maka Umar pun turut memberikan bai'ah diikuti oleh Al-Muhajirin dan Ansar. Dengan itu Abu Bakar pun menaiki mimbar. Setelah Abu Bakar dilantik, kemudian saya mau dibaiat, masih mau membaiat, yang baiat itu macam jabat tangan lah dengan khalifah, menandakan restu ridha dengan kepemimpinan. Maka Sayyidina Abu Bakar pun naik memberikan ucapannya. Beliau melihat pemuka kaum, tidak pula dilihatnya Az-Zubair. Tidak ada terlihat di situ Sayyidina Az-Zubair bin Awam.
Dan beliau pun datang dan bertanya, kau telah sebut bahawa anak saudara Rasulullah SAW penyokong hendak menderhakai perpaduan Islam. Jadi, ya bahasa kurang lebih, mana Zubair? Zubair itu adalah hawari kepada Rasulullah. Terus sekarang, apakah dia akan menderhaki khalifah Rasulullah? Ada kesibukan. Cuma ketidakhadiran saat itu tentu ada hal-hal mustahak yang menyebabkan mereka tidak dapat hadir awal. Tidak hadir awal. Jadi ada keterlambatan karena berbagai hal, kesibukan, termasuk Sayyidina Ali agak lambat sikit juga menyebabkan ada ketegangan. Maka Sayyidina Abu Bakar bertanya, mana Zubair? Seterusnya beliau berkata, bertenanglah wahai para Rasulullah SAW. Beliau bangun dan memberi baiat setia. Dikenal walaupun lambat, maka Zubair setelah datang, agak lambat, terus berbaiat. Jadi tidak supaya mengatakan, ini sebenarnya bukan bahasa tidak percaya dengan Sayyidina Zubair. Rasulullah pernah sebutkan, kalau Sayyidina Isa itu ada hawari, maka hawari, penolong Rasulullah, orang-orang yang paling dekat dengan Zubair bin Awam. Jadi Abu Bakar untuk mengetuk juga orang-orang yang mungkin masih rasa tak puas hati dengan Sayyidina Abu Bakar. Kebetulan Zubair datang, okey. Zubair, apakah kamu nak ingkar? Nanti beliau terus bangkit berdiri membaiat Abu Bakar. Jadi orang-orang yang tak berapa dekat dengan Rasulullah. Ya sahabat semua dekat dengan Rasulullah. Tapi tentu ada posisi masing-masing. Di kalangan di hati Rasulullah SAW. Maka Sayyidina Zubair dengan segera membaiat kepada Abu Bakar As-Siddiq. Sekali lagi Abu Bakar meninjau-ninjau di sekelilingnya. Tengok, pandang sekeliling. Namun beliau tidak mendapati Ali. Setelah dipanggil, beliau pun segera datang. Dipanggil, mana Ali? Sayyidina Ali masih sibuk dengan menguruskan jenazah Rasulullah, menenangkan keadaan rumah. Karena beliau lelaki yang paling dekat dengan Rasulullah. Karena beliau berkahwin dengan Sayyidina Fatimah. Tentu orang yang, ya kalau dalam bahasa itu sebagai ketua di rumah itu, sekarang Sayyidina Ali ya, agak sibuk. Setelah dipanggil, beliau pun segera datang. Lantas beliau berkata, aku telah berkata bahawa sepupu Rasulullah dan menantu baginda berhasrat melanggar perpaduan Islam. Maka kata Abu Bakar, jadi ada berita, ada adakah aku telah berkata, jadi dengan bahasa di sini kurang lebihnya, betulkah sepupu Rasulullah juga menantu Rasulullah ini juga akan ingkar terhadap kekhalifahan untuk untuk merosakkan perpaduan Islam, melanggar perpaduan Islam. Sebab kalau tidak melanti, kalau tidak berbaiat, tentu akan jadi masalah. Sedangkan beliau berbaiat saja sekarang jadi masalah. Masalahnya di mana? Di kalangan orang-orang yang melupakan sejarah ini. Itu orang-orang yang disebut dengan Syiah yang membela secara membabi buta kepada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Lantas beliau berkata, maka Sayyidina Ali berkata, bertenanglah wahai khalifah Rasulullah. Lantas beliau pun memberikan baiat. Berbaiat juga beliau. Jadi kata orang Syiah, membaiatnya Sayyidina Ali kepada Abu Bakar ini adalah taqiyahnya. Waliyazubillah. Sayyidina Ali bukan pengecut. Sayyidina Ali pemberani. Jadi kalau untuk main taqiyah itu tak pakai Sayyidina Ali. Tapi beliau betul-betul berbaiat. Jadi tak ada cerita bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala itu merampas kuasa Sayyidina Ali. Tak ada. Ini satu muzawwar, satu kebohongan yang mengatasnamakan Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan dan puan-puan dimanapun berada, rahimakumullah. Mudah-mudahan Allah memberikan kesihatan, keafiatan kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
memberikan di antara doa-doa kita, harapan kita, mungkin hari ini, mungkin besok, mungkin lusa. Mudah-mudahan Allah sejahterakan bumi kita ini lagi. Nusantara, Malaysia, Indonesia. Sehingga dapat kita hidup normal. Mudah-mudahan kita tidak melupakan di saat mana, saat sekarang susah kita pergi ke masjid. Mudah-mudahan saat nanti corona telah ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, masjid rumah Allah jadi lebih ramai daripada sebelumnya. Imarah dengan solat fardu berjamaahnya. Jangan nanti kembali seperti keadaan semula, seperti sedia kala. Dah rasa selesa dah dengan keadaan ini. Kita tak mau kita selesa dengan keadaan ini, terkawal, terhad untuk datang ke masjid, untuk keluar berhimpun dengan sarah, sanak, handai, taulan jiran tetangga kita. Tiap hari kita mendengar ada saudara kita yang meninggal dunia mendahului kita sebab terinfeksi ataupun terkena dengan corona. Mudah-mudahan mereka yang telah mendahului kita diberikan ditempatkan di kalangan orang-orang beriman oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita yang masih hidup, masih sehat, dan terus diberikan kesehatan. Doa. Ya, kita jangan berhenti berdoa, jangan berhenti berharap kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala membuka pintu rahmatnya selebar-lebar, seluas-luasnya sebelum kita menghembuskan napas yang terakhir, sehingga kita menjadi orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, menjadi orang-orang yang baik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan dan kesilapan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada kita, kepada kedua orang tua kita, guru-guru kita, kepada kaum muslimin dan muslimat ala hadiniyah wa likuntum sayhah. Wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma sahih ajsadana, Allahumma sahih ajsadana, Allahumma sahih ajsadana wa tahhir qulubana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa sallam. Amin amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan, kesilapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.